gɔaa. Kɛ nhiam dee lar te lɔac. Dee Kuoth Nhial lar te lɔac kɛ cɛ cop thaak mɛn. Kä cɛ cop thaak mɛ gua̱n diaal ti yɛn thi̱n. Rɛwdɛ, dee pälikä dee thiec. Kä yɛn nɛy te la wec kɛɛliw. Kɛ ɣöö ni kɛ gua̱a̱th yɛ cä ben wi̱c kɛn kɔn jek. Dee yɛ thiec kɛ ɣöö nɛn, bi lɔcdun bɛ kɔc. Kɛ ɣöö kɛn nɛy ni jek kɛ yɛ mɛn in tämɛ. Liŋ yɛn ni jɛ ɣöö nɛn, ci nɛy ben wi̱c kä ca mal thany ɛn ɣöö mal mi tëëdɛ. Kɛn yɛn ɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö nɔ, dee kɔc lɔcdun dee thiec. Kɛ ɣöö ci nɛy jɛny kɛn nɛy wä kä yɛ kä mal ëë dundun. Min dɔ̱diɛn dee la te lɔac. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ta̱a̱ i̱ dan nɛy cia lorä ɛ cäŋ ɛ bäkä. Kɛ te lɔac mi di̱i̱t mi cän dee luäŋ kɛ lat. Kɛ ta̱a̱ i̱ cä nɛn yɛ mëëdan kɛ ɣöö jɛ te ni kɛ nɛy ti lar ɣöö cia dee bä raar cia dee lor. Kä cia jɛ ɣɔn ɛ puc. Ci lɔcdä tɛth ɛlɔ̱ŋ ni kɛ ta̱a̱ i̱ nɛn yɛ mëëdan kɛ ɣöö rom kɛ ji̱dun mɛc kä ci yɛn dual kɛ ɣöö ba raan näk. Ci yɛn ben raar wi̱i̱ car, te lɔac mi di̱i̱t. Mëë cia nyuɔthä cia jak ɣöö bä buɔ̱m ɛlɔ̱ŋ. Kɛ ɣöö raan mi ŋäc wecdu jɛ ɣɔn ɛnɛ lɛ di kɛ kui̱dɛ. Dee ji̱ jak ɛ bum la jiäk nɔ mi kɛn wecdu kɛn ɛ ji̱ ŋic. Dee la roc lɔcdä jɛ tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ lat i̱ cia lat. Ya tɛth lɔcdä kɛ ɣöö dee ji̱ kɛ yɛ yɛn diaal dee kɔn duɔl gua̱a̱th mi guic kɔn waŋdan thi̱n. Duundɛ tëë lät ti ŋuan ti gaŋ na jɔk. Kumɛ jɛn tëëkɛ lät ti ŋuan ti gaŋ piny. Bɛ gua̱a̱th rialikä bä kä bakɛ wä kɛɛl kɛ jɛ. Kɛnɛ dee la kua̱r kumɛ tin di̱t bakɛ rom kɛ ji̱ da̱a̱ wec. Ɛ kɛɛl bä kä mal in cakɔ thany. Kɔn ɛnɛ bi na yik duɔl kɛ ji̱ da̱a̱ wec, kɔn ji̱ da̱a̱ wec ɛ kɛ la ji̱ mal kɛ tɔ. Go̱o̱r kɔ ba lar kɛ ca mal, ci mal cɛ ben. Kɛ ɣöö ci mal ben cäŋ ram mi ŋäc ji̱ ci kac dɔɔr mëëdan kɔn ko̱rɛ ci nyieny ci na li̱w kamni kui̱ni diaal. Gɔaa ɣöö bi wec ɛ ŋa̱c ɣöö nɛnɛ mal cɛ ben. Ba la̱tkɛ kɔn gaat te ba ŋi̱i̱c tɔ la dic. Tëë bi dɔɔr kɛ nɛy kɛɛl bikɛ wä ni rɛy wec, bikɛ wä cieŋ kɛɛl kɛ ji̱ da̱a̱ wec kɔn ɔ go̱r kɛn ɣöö nɛnɛ go̱r wec ɣöö ba la̱r ɣöö nɛnɛ ci mal ben dee yi̱ ŋa̱c kɛ ɣöö thilɛ riɛŋ mi dee lɔ wä tuɔɔk. Nɔmɔ kɔn ɛ lätdɛ kɛ ji̱ kumɛ kua̱r wec. Mɛn bäkɛ ɛlɔ̱ŋ, kɛ nhiam ɛ lät tɛth kɛ lɔac ni kɛ min cä la̱r yɛ. Rɛwdɛ kui̱ malkɛ cäŋ bi kɔn jɛ go̱r ɔ ba yɛ nyuɔth ɔ mal cɛ ben. Dee mɛn dɔ̱diɛn da̱a̱ kui̱ duɔl ti dee mal yar ti a lat kɛ ni rɛy wec rɛy rɛ̈ɛ̈k kä Gambel rɛy New Land. Gɔaa ɣöö dee mi yɛ lar mi tɔt kä tin latkɛ. Kɛ nhiam dee tok kɛ duŋ mal kɛ mal cɛ ben jɛn in cia nɛn kä media ni. Kumɛ min di̱i̱t la kumɛ Ethiopia cɛ lar bi mal yik ben. Kä ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n bä ci kɛn go̱r ɔ nɛ mal a bä kä Ethiopia. Ci kuäär in di̱i̱t la kuäär wec ni Doctor Abiy Ahmed cɛ lar ɔ nɛ mal a bä. Ram mi te dɔɔr kɛ liw a bä dee wec ba rik diaal bakɛ bi lat kɛ duɔ̱ɔ̱p malä. Tëë diaal dee ci wä pal ni kɛ. Kɛ ɣöö banɛ tëë kɔn tëë la dueer tëë dɔ̱ŋ naŋ yɛ dɔɔr kiɛ tëë kɔŋ tëë la rik diaal tɔ̱n banɛ kɛ bi lat. Ɛn mëë cakɛ mal cakɛ thany. Kɛ ɣöö tin diaal la rik mëë cakɛ lat ca wä puc kɛ rik. Duundɛ banɛ kɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p mal kɛ bakɛ yik diaal kɛ cakɛ lat kä agreement la kɛ ti ba rial kɛ. Kɔ mi dan lat ni ji̱ ni jiök kɔn thilɛ ciaŋ pɛr kä dee wec kä Gambel. Do̱r in te Gambel da̱a̱k kɛ thilɛ ciaŋ cuɔp, thilɛ ciaŋ mal kä mi gɔaa, thilɛ ciaŋ democracy kä mi gɔaa rɛy wec. Ɛn tɔ̱tɔ̱ go̱r kɛn ɣöö dee kɛ rialikä. Ca kɛ jiäk ɛ puc kɛ thuɔ̱k ca wä bakɛ rialikä. Canɛ mal kɔn lat banɛ te diaal tɔ̱ bakɛ rialikä. Ca kɛ lat kä agreement ci nɛy tha̱a̱ny wä bakɛ rialikä. Kɛ kui̱ kä te diaal ɛ lɛr rɔ tɔn rɛy wec. Mi ji̱ ram mi la raan party kä mi ta̱thi̱n kiɛ min latdä mi kuc support. A go̱r ɣöö bi cuɔ̱ŋ a bum kɛ mal. Cäŋ ti mi jiääk mi nɛni. Ci bi gaak, bi go̱r duɔ̱ɔ̱p dee mal dee ben kɛ jɛ. Kɛ ɣöö tëëkɛ nɛy ti lɔcdiɛn tɛth kɛ mal. Ti go̱r ɣöö nɛn dee wec dee gaak kärɔadɛ. Kɛn duɔl tin duɔl kɛ. Thilɛ ram mi tekɛ lua̱ŋ mi dee duɔl cɔl mi ci kɔn nɛy tin cua lo̱c ci mal mɛ thany. Ala kɔn kua̱r party kä mi bä dɔɔrɛ kɛ kua̱r wec tin ti wi̱c. Ɛ kɛn kɔn dee hizbi kiɛ ji̱ da̱a̱ wec kɔn col duɔl kɛ nhiam dee nɛy kɛ la̱t min wee. Yɔ cäŋ dee ji̱ da̱a̱ wec lɛ wä jiɛn dee kɛ lɛ wä duɔl kä ro̱diɛn wä piny. Thilɛ riɛk. Dämɛ ti ni di ci rɔ jiäk kɛ piny ti ci buɔ̱mdiɛn. Ko nɛnɛ wekɛ ko cop kɛn mal mi ci duundiɛn. Ruac ɛmɔ dee na kɔn liɛŋ kä ni kɔn ni dee bäkɛ mal mi ci ni ruac ɛmɔ mi ci ni ram dɔ̱diɛn dee kulɛ wä. Ok, thilɛ riɛk bä duŋ mi dol kɛn kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱m mi dee nööŋ ni mal dee a gɔaa. Ci raan mi ram mi la raan party kä kɛ nɛy. Go̱o̱ri jɛ ɣɔn ɛn kɔn banɛ nyuɔth kumɛ mi la kumɛ federal ɣɔn kɔn kɛ kɔn ji̱ mal kä nhɔk kɔn mal kuɔk kɔn kɔn riɛk. Nɔmɔ go̱o̱ri jɛ banɛ lɛt thi̱n kɔn diaal ɛ la dan. Ci ɛn warning dee mɛ nhiam di thop ɛlɔ̱ŋ kä Nuɛr li math may bär. Ya, Nuɛr li math may bär. Cɛ lɛt la ɣöö cɛ wä kä tiathɛ, cɛ wä kä politic. Ɛn mi dan cɛ kɔn lat kɛ gua̱a̱th mi ci wä. Ɛn ɣöö ɛn Nuɛr li math may bär. Cɛ rɔ lot ɣöö nɛn ni dee lath wi̱i̱ kuäärä kä Nuɛr li math may bär. Cikɛ diaal ni ti ca appoint ala politician ti kuäärä. Dee kɛ yi̱k ni ti raar kä politic. Jɛn dee kɛ riŋ Nuäärä dee kɛn kulɛ thukɔ. Ɛn tämɛ Nuäär li math may bär thilɛ power mi dee ciaŋ, duɔl mi cɔal i̱ duɔl politic mi dee cɔl kɛ jɛ kɛ ci party, ci political institution, independent organization. Mi cɛ go̱r tëëkɛ mal mi latdɛ mi duŋ mal kɛ dee nɛy cɔl kɔn diaal kɔn kui̱ te bä ti dee ruac kɛ nɛy. Kɔn kua̱r bä dɔɔri kɛ kua̱r in te wi̱cni wän dee duɔl kɛ nɛy. Kɔn mal bɛ yi̱k tuɔɔkni kä nɛy pa̱nykɔ. Guiɛ jɛ agenda jäl kɛ nɛy ɛ mi ci ram mi ci kɔn ruac kɛ nɛy thilɛ buɔ̱m kɔ dee wä jiɛn wä lat bɛ ta̱a̱dɛ bɛ wä gɛr kä ta̱a̱ lat jɛ. Ɛ ta̱a̱ mi däk ni mal ci ta̱a̱ mi gɔaa. Particularly duɔl te ci wä ni wän ŋuän kɛ tuɔk ni kä duɔl nɛni tin dit. Wä kä duɔl mɛn te lat kɛ thi̱n pa̱ny jiäkä. Duun ɔ ri̱w nɛni te kɔn te thi̱n kɛ ni ti ŋa̱c kɛ ŋuani. Ba duɔl ŋuɛni mi dan ni ca duɔl pan ci duɔl mi gɔaa. Kɛ kɔn go̱r kɔn mal. Ɛn guiɛ jɛ Nuäär li math may bär dee cuɔ̱ŋ kä ti jiäk ti tɔ̱ni. Mi dan jɛ ni gak kɛ nuda. Even if cɛn ti thi̱n mi dan ni story ŋa̱c jɛ. Cɛ liŋ. Kɛn ti tɔ̱ni guiɛ jɛ duŋ mi dee kɔr ro kap cuɔ̱ŋ thi̱n. Dee gɔaa dee Nuäär li math may bär dee kam car agu. A lɛn ni jɛn kɔ cäŋ jɛn tämɛ cäŋ kɔn kɛn ben kɛn kɛn jɛ kɛn kɔn it bä dɔɔr te la gaatkun bä dɔɔr nɔ dee kɛn jiök bia kɛ mal bia wecdan kɔ jɛ lat yɛn bä. Dee kɛn lat dee kɛn go̱r bä bi nɛy rom kɛ gaat te la gaat Nuäär in te kä kumɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dee ciaŋ mal kɛ dee wä rɛy wec kɛ jɛ. Ciɛ jɛn in ci kɛn lat. Jɔɔcɛ wä nɛnɛ kɛn duɔli diaal ɛ tɔ, kɛn kok kɛ fan tɔ, kɛn nɛy tin cua lɔ wä gua̱t dol kä, kɛ thɔw ka̱cni kuec kɛl. Kɛ ji̱ kumɛ kä rɔ̱diɛn kɛ la kɛn ka kɛn tɔ bi wä kɛ kɛl bi wä duɔl kɛ hizb. Kä la kɛn wi̱i̱ a cup kä agenda mɛ bi kɛn ɛ wä lat kɛ duɔ̱ɔ̱p mi ci yɛn gua̱a̱dɛ. Ɛn guiɛ jɛn ɛmɔ duŋ mi dee Nuäär li math may bär dee ka̱n dee rialikä dee gɔaa duŋ mi ci the same mistake ci rɔɔdɛ dee nyɔk dee gɔaa. Kɛ ɣöö bakɛ gɔny. Run wakɛ ɣöö gɔny, run wa ɣöö ji̱k Nuäär li math may bär ɣöö cɛ cop kä politic dee cop ni kɛ ɣöö dee gɛk. Ɛn tɔ̱tɔ̱ kɔn do̱ri cuali Nuäär go̱ri jɛ kɔn banɛ car ni di̱t. Ci kɔn duŋ wec bia sacrifice kɛ benefit nɛn ti tɔt. Kä Nuäär li math may bär mɔ duŋ wec. Ya dee guic ɔ dee yɛn lɛr thi̱n. Concerning kui̱ duɔl tin ca dol, tëëkɛ ti ŋuan ti ca kam nhial. Ti tɔ̱ cä kɛ liŋ. Ɛn ta̱a̱ no̱o̱ŋ duɔl diaal ti ta̱a̱ i̱ dan i̱ ca lurä. Ŋu ci ji̱ da̱ wec kac nhial lɔ ca ci na ben, ca receive kɛ tɛ lɔac. Number one, ram kɛl tɛ lɔcdɛ go̱ ci mal ben. Mal nhɔk nɛy diaal, diɛɛr na ko mi ti Gatluak Dɔr kɛnɛ nɛy dee jäl kɛ kɛɛl bi ko̱r yiëk ben at any time. Mi ci na wä mal kä dee lɔcdɛ tɛth dee duny, mal ɛ duŋ nɛɛni diaal. And I was expecting ɔ ɛn raan kɛ liw kä Gambɛl dee lɔcdɛ tɛth dee duny go̱ ci mal ben wi̱c. But ɛn nɛy di jiäŋ lɔcdiɛn ko ŋu ci mal ben kɛn ɣöö ŋu ca Gatluak receive. Nɛy te wi̱i̱ car riwdiɛn ci ɣöö i̱ nhɔk kɛn Gatluak, tha̱a̱ŋdiɛn nhɔk kɛn mal. Tha̱a̱ŋdiɛn wä raan ko nhɔk ɣöö te lat Gatluak ɛ gua̱a̱thdiɛn. Ɛn Ca nhɔk ni ciötdä kɛ ɣöö cɔalɛ kɛ Luaak Buɔ̱m Pal. Kɛ tin latdä. Guic jɛ ɣän nɛ bä kɛ ɛn te latdä tieni kɛ rik kɛ la thuɔ̱k. Kä te latdä kɛ ŋäc kɛnɛ kakä ground. The only solution kɛ ɣöö mi ji̱ ram min cua lo̱n nɛ lo̱k ɣöö bi jiɛn biɛy ɣöö bi ten go̱o̱r bikɛ la̱t. Puc wecdan ŋäc kɔn ti kɛ resource shortage. Kä resource shortage bä a part of weakness kä nɛy tin bo̱th. Kɛ wecdan tëëkɛ resource in te ro̱ŋ. Okay, resource in tɔt te dan ɛn ta̱a̱n dee kɔn kɛ utilize kɛ jɛ dee kɔn lan ni jɛ. Guiɛ jɛ ci kɔn dee threat ni wec. Ɛn ten guic jɛ ten guic wec kɛ dee rial kä ca la te ram kɛɛl ci ruac ni naan wec wi̱i̱ car kɛ buɔth. Yes, ɛ buɔth. Ci buɔth kɛ näk. Guam mi ci cual wä ni kä 60 ɔ te wi̱c. Kä ram a yiëc piny kä bi ni ki̱th tekɛ wi̱c. Dee ku te riɛw wi̱i̱ car ram mɔ ma buɔth jɛn näk wi̱i̱ jɛn däk wi̱i̱ ti ŋuan nɔ. Ɛ buɔth kɛn rɛw. Ɛ jɛn wä kä raar ɔ. Kɛ thil security kä. Kui̱ kɛn ɔ mi ci mal ben dɔ̱ŋ ba ti diaal tɔ dɔ̱ŋ ba kɛ rial kä. Guiɛ cɛ dem rɛ duer. So kɛny wec raar. A puc tëëkɛ nɛy ti tiani ti cä liŋ ti ci diit ti ci kɛn ci kɛn kɛt nɔmɔ a duer. Mɛn in tämɛ bä mi ji̱ ram mi nhɔk mal kä Gambɛl. Diit mi cua lo̱o̱ dee mal yar ci bi lɛ ci bi kɛt. Kɛ go̱o̱r kɔn i̱ mal. Go̱o̱r kɔn mal kä go̱o̱r kɔn cuŋ kɔn ni di kam kɔn. Go̱o̱r jɛ absolutely banɛ yiëë nyuɔth kumɛ federal mɛ kumɛ Gambɛl ɔ nhɔk kɔn mal duundɛ go̱o̱r kɔn cuŋ kɔn. Kɛ cuŋ kɔn ti ca gɔr kä bok wec ruac na rɔ̱diɛn kɛ jɛ kual pieni kɛ kɔn. Therefore nɔmɔ go̱r jɛ banɛ lɛ thi̱n gu. The only solution ko bi Gatluak cuth kä rɛy kä wi̱c society kä dan kiɛ community duŋ Gambɛl. Ɣöö tin lat Gatluak bikɛ la lät. Muyu kä la lät kɛn diaal bikɛ rialikä. Mɛ lat ɛ bɔ yɛn bä ruac kä media gɛ cäŋ bä gua̱r thil ram bi mɛ lat ɛ liŋ. Ko cikɛ rialikä. Ɛ nyɔk mi go̱rɛ bi kɔn a car wun ɛn ni ruac kɔn kɛ kɛ na kɛ human being cikɛ ley. Muyu jɛ lat mi cia thuɔk cɛrɛ ŋäcɛ jɛ. Ŋäcɛ ɔ ŋula kac jɛ ɔ ŋula thuɔk. Ci ɛn mi di lar yɛn ji̱ daw cäŋ nɛ ran kuäär. Mi tekɛ kumɛ lat ɔ mi lat Gatluak mɛ ci ŋuadɛ. Cua gak kɛ jɛ jɛn puɔ̱nydɛ mɛni rɛydɛ rɛy jɛ mi ŋäcɛ jɛ mi lat ɛmɛ ɔ thuɔk. Duŋni ɣöö dualɛ ɣöö tëë bi jiɛk kä jɛ. Ɣöö lo̱k jɛ ɣöö nɛnɛ tëë bi jiɛk kä jɛ. Ŋäcɛ jɛ ɛn ɣöö nɛnɛ mɛ latdä mɛ gua̱a̱dɛ ɛn raan ŋäcɛ jɛ rɛy wec in gua̱a̱m mɛ. Ɛn ɣöö mɛ latdä mɛ ni jɛn gua̱a̱dɛ cikɛ mɛ ŋäc ji̱ da̱a̱ wec ɛmɔnɛ. Tɛm di yɛ raan nɛn kuäär ruacɛ latdä jɛ ɣöö mɛ lat Gatluak ɛmɔ ci thuɔ̱k Gatluak tëë nɛ. Ɛ kui̱ ko̱o̱k gaŋ ɛ duundɛ mia̱t dee jiɛknɛ. Ŋäcɛ jɛ rɛydɛ rɛy jɛ mi ŋäcɛ jɛ. Ŋäcɛ jɛ ɣöö thuɔ̱k ɛmɛ lat kɛ mɛ. Ci ɛn tëëkɛ ruacni ti ŋuan ti cä liŋ. Ti ca lat kɛn naath. Lar jɛ Gatluak mi ci na näk di yɛn ɛ ja di yɛn ɛ lor, kɛ ŋu. Ti nyi ŋuan ɛlɔ̱ŋ. Cum na Gatluak mi puɔ̱ny cɛn. Ala bä ŋo̱rä dee lar yɛ. Ala Kuoth cɛ luk cɛ ja tuɔɔk wi̱i̱dɛ la ja tuɔɔk thar. Kuoth la luk la ja tuɔɔk kä root cause ca kɛn immediate cause. Kɛ root cause mi kɛn ɛ tuɔɔk ci immediate cause cɛ dee tuɔɔk. La mi go̱o̱rä dee lar yɛ yɛn nɛy dee ruac tɔ̱n kɛ kɛn yɛn nɛy tëë kɔn tëë pen ɣöö bakɛ ciaŋ democracy kɛ bakɛ jɛ lat rɛy wec. Mi ŋi̱i̱c jɛ ji̱ ram kɛl mi ci bɛɛr a lo̱k mi dan ni cuŋ nɛ yɛ kɔn nɛy di ca moc kɛ license kumɛ federal. Kä Nuer zone ɣöö bi nɛy bɛɛr kɔ bi nɛy kɛ cuŋ kä bi nɛy office ni kɔ lɛp yɛn nɛy ti yuth nɛy mɛc mi dan. Kä cua lo̱c cun bɛɛr kɛ buɔ̱m. Kɛ cua lo̱c ti yɛn kɛ buɔ̱m wec ca yɛ kam kuääri. Bini kä yɛn nɛy dee kɔn ti kɛ time election kä ti ci raan katdä kiɛ ka raadɔ diɛn i̱ dan ci ka̱n. Ɛ ca yuɔrɛ ɛ ji̱ da̱a̱ wec ci ka̱n kä gua̱a̱r mëë ca yuɔrɛ kɔ mëë dan ɛ yuɔr ji̱ da̱a̱ wec yuɔr an ni ko̱n ɛn ram mëë run bɛ pi̱i̱ kä no̱o̱ŋ. Bɛ no̱o̱ŋ pi̱w ti gɔw bɛ no̱o̱ŋ duel wal bɛ gat ɛ no̱o̱ŋ duel gɔ̱r kä mi gua̱a̱ ɛ jɛn la kuany kä raan. Ji̱ ram ɛ ŋäc ɛmɔ i̱ ci ka raan kual. Ɛ ci wä ka̱m raadɔ diɛn ɛ köp ɛ pa̱a̱th. Ŋäcni jɛn ji̱n puɔ̱ny cɛn ɛ nhiam. You are the root cause. Ɛ jɛn ji̱ ram min bi Kuoth ɛ luk. Ɛn ɛmɛ ci jiɛɛk ɔ kä Gambɛl kɛɛliw ti wi̱i̱du. Mɛn in tɛm bä ŋot yɛn lɛt yɛn thi̱n kä yɛr yɛn mal. Ɛn tämɛ run la wiaa ti kɛ riɛkdu bi wä kui̱c wä nɛnɛ i̱ kɛn tëë kɔn tëë ci la̱t. Ɛn mɛ tëëkɛ mɛ rɛy wa ŋa̱cä mɛn dee tɛɛr kä ŋa̱cä mɛn dee la̱t. Cäŋɛ jɛn story dämɛ ci wä dɔ̱ŋ ci yɛn nɛn la yian kɛ la mal wiaa luɔ̱ny kɛ kɛ federal. Ɣöö thilɛ duer cäŋɛ kɛl. Ɛmɛni nɛmɛ kɔn mëëdan thil ram ɛŋa nhɔk ɣöö dee wä cieŋ rɛy duaar kɛ ley kɛɛl, ɛŋa nhɔk ɣöö dee wä li̱w kä ɛŋa nhɔk ɣöö dee ran näk. But cuɔ̱ɔ̱ŋ la nath näk mi ca cuɔ̱ɔ̱ŋdu ji̱ ram ɛn to̱l cuɔ̱ɔ̱ŋ ran ɛ ŋäci. Cikɛ ji̱ ram mi kual kar ran ɛ ŋäci kuël jɛ rat rɔ̱diɛn. Ok, mi ram mi lɛl ɛ kui̱cɛ mɛni Kuoth ci Kuoth ɛ dee luk ram mɔ kɛ kui̱cni. But cu ram mi lɛ duɔ̱ɔ̱r ɛ ŋäcɛ. Ŋäcni ɣöö ji̱ ram mɔ run jɛn ji̱ ram min puɔ̱ny cɛn. Mi nɛk na. Mɛn in tämɛ ŋa̱c jɛ bä wä nɛ ci yɛ rɔ̱dun bi gɛr kä tëkdun ɛ wän. Ko cikɛ, for example, dee lar election ɛ ci tuɔɔk mi dan kä Nuɔr zone, bini kä Gambɛl, wä kä 01. Känɛ mi tuɔɔk wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Kä ni dee yɛrɛ ka thi̱n, tämɛ kɛ ruac tɔ ci wä nɛ i̱ kɛ ni ti gɔw i̱ kɛ clean. Ya ŋäcni jɛn ji̱ ram min puɔ̱ny cɛn nhiam ji̱ ram min yɛr mac cuɔ̱ɔ̱ŋ ran ŋäci. Jɛn ji̱ ram min tuɔɔk riɛk. No matter what ma wä tuɔɔk jɔk i̱. Kɔn duŋ kɔn naŋ nath dee ni ti ŋuan nɛk rɛy wec in guamɛ ci kɔn naŋ nath. Cäŋ ta̱a̱ i̱ ci tuɔɔk mi dan ŋäc yɛn story tëë ci rɔ̱diɛn la̱t cɛn bi lo̱w thi̱n. Run ɔ bi gua̱a̱th ben run ko bakɛ lat. Nɛmɛ go̱rɛ jɛ dee kam yi guic yɛn i̱ diaal tin duɔlkɛ. Ɛn ɣöö go̱rɛ ɣöö bia ŋa̱c. Ji̱ ram ɛmɔ bä mɔ ruac jɔ ken i̱ duɔ̱ɔ̱r kɔn ciek kɛ gɔaa go̱rɛ ɣöö bi kɔn tekɛ liɛŋ mi gɔaa bi min lat i̱ bi kulɛ lat. Ci ɛn min dee lar yɛ ɛn raan mi ji̱ ram mi nhɔk mal kiɛ ji̱ ram mi nhɔk mi lat ɛmɛn i̱ cu go̱r bi mal ɛmɛ bɛ jiɛk lɛni ko bi mal ɛmɛ bɛ gɔaa. Duno mi tëëk mi lɛ rɔɔdɛ go̱r evidence. Kɛp evidence mi run ba ram ɛmɔ ba thiec kɛ jɛ kɛ ŋuɔ̱t. Jɛn go̱rɛ bia lat gu. Raa ruacɛ kuäthɛ ti ŋut di ya duŋ mi dee yɛn kɛ päl. Derɛ gɔaa raan ci gak kɛnɛ raan. Tin diaal tin tuɔɔk ci kɛn gɔw. Ci ɛn min go̱rɛ dee lar yɛ. Lan puɔ̱nydä kɔn ni din jäl ni kɛɛl thil ni problem. Di yɛn a guic kä in ta̱a̱ i̱ cä kac rɔt ci jiääk ni nyiŋ ti ŋuan ban ŋa̱c jɛ bɔ bikɛ tuɔɔk mi dan. Gat rɔŋ guurä wut i̱ cɔal i̱ Gatluak Pal Thar Jiath beni kä Mɛrkɛ mɛ ci gualɛ diaal ka raar mɛ gaatkɛ thilɛ mi cuuc puɔ̱nydɛ. Kui̱ kɔ ba wec lätdä kä. La kɔn ci nɛy lät i̱ kɔ bakɛ duɔr jek lät nɛy kɔ bakɛ society da bakɛ jɛ rescue. Ɛn in kun ɛ rescue cikɛ nuɔrä kärɔ mɛn in Bɛr, mɛn in Komni, mɛn in Majaŋ, mɛn in Deri Sɛm dɛ kɔkiɛn. Ɛn ɛmɛ ci program mi duŋ nuɔrä kärɔ mɛn ca ku lɛl la duŋ nuɔrä kɛn it lɛt mɛ lɛt kɛn mɔnä. Ci duŋ nuɔrä ɛ duŋ Gambɛl kɛɛliw. Nin tämɛ kä situation in tuɔɔk ŋuäni gaat tin la gaat Bɛr, tin la gaat Bɛr in tämɛ kɛn lɛt nyuuth waŋ mi gɔaa. Cäŋ dee ku lar i̱ okay, la nyaŋ, la ba nyaŋ riet piny ba bo̱r yɛn nhial. Ca dee mi lar i̱ dɔŋ i̱ jɛn, but ɣöö tämɛ waŋ ni di nyuth ni waŋ gɔaa tämɛ kɛ kɛn. Ni di guil ni ni ciaŋ cia bak yɛn wä di ni kɛ kɛn kɛ gɔaa bi nar di lar thuɔk. Cu ram rɛwdɛ cua kuäär thäŋ kui̱ la bi kɛ thaŋ guäthni. Cu kua̱r in di̱t in guic nɛy kɛ kä gaat Nuɔr wä dee ben. Ɛ dee ruac kɛ nɛy riwdiɛn ci kɛn bä. Kɛ gɔaa ba thuɔk lat. Dɔ̱ŋ dee wä ran busy ba ran nɛn guam mɔ tho hotel mɛn ti nɛy thi̱n bi ran nyuur cäŋ nɔ bi ran malɛ bi lar. Ɛ malɛ cɛ yɛ pen wä nɛnɛ dee ram ti kɛ kä ŋa̱t kä political position cäŋ gat cikɛ kɛn ɛ täk piny kä politic. La mal mi kɛn ɛ tuɔɔk kɔn kua̱r ti nhial yɛ. Thilɛ gua̱a̱p bɛ wä lät kɛ ji̱. Ko ruac bi nɛ wiak kuɛn bi nɛ ruac gua̱a̱p mi nhɔk nɛ mal yɔw nɛ ji̱ society kä bi nɛ ti kɔŋ wä lat. Guic nɛ ci gua̱a̱dɛ ci ɛn. I still recommend wun ɛn mi den wä li math my wɛr. Dee kui̱ kɛl cɛ kɛp ɔ mi dee päl. Dee man ni na kɛl guiɛ jɛ dee gua̱a̱. Kä mi wä continue bɛ rem ni riɛk nuɔri. Tam mi ji̱ tam ɔ duŋ mi dee kɔn lɛn thi̱n dee gua̱a̱ dee go̱r ɔ nɛnɛ bɛ rial kɛ ɛ nyɔk. Ɛn tëëkɛ ti cä liŋ rɛy wec lat kɛ kɛ ti nyoth ɔ nɛnɛ dee döör dee kɛ kuɔth. Tëëkɛ ɣöö thiäŋ Gaaguɔŋ, thiäŋ Cieŋ Cany ti ci rɔ̱diɛn lot. Ni ɛn cäŋ i̱ cä ben mëëdan ni dee cä liŋ nɛnɛ i̱ ci mal cɔl i̱ ci na cuël duɔl. Ɛ wa society duŋ thiɛn. Mɛni mi ca avoid society ni kɔkiɛn ɔ ni dee na cɔl kɛ ji̱ Nuäär li math my brother. Nɛmɛ canɛ bi bɛl kä kuäär Tha̱a̱ŋ Kuey kä ruaadɛ. Kɛ ɣöö ca tok ɛ tam Tha̱a̱ŋ Kuey. Te thi̱n wal. La ɣöö mi ci wä kuäär kä bi nɛy tin advisor ni ku bikɛ lɛl la kɛ ji̱ cieŋdun. Kä kuäär ɛn ti thi̱n ɛ duŋ wec kɛɛliw. Ci raan tekɛ advisor kä do̱r in kɔ̱kiɛn ɛ ji̱ cieŋdun either ɛ Gulɛn kiɛ ŋutdu kɛn bi cu lɛl la nɛy tin kui̱c advice. Kɛ ruac ji̱ ni wec kɛɛliw. Bi tɛ̈ɛ̈n ni cieŋ ɛ dɔ̱diɛn ɛmɔ kɛn rik ti kɔ̱kiɛn ti dhor bi kul liŋ di. A therefore mi ci raan rɔ moc kɛ ɛn diɛt thuk teny ni Nuääri diaal ɛ wä ni mɛn in Majaŋ ni mɛn in Bɛr mɛn in ŋu mi ti kɛ ni ti rom mi kɛ kɛn diaal. Ɛ jɛn nyoth ɔ ɛ ji̱n kuäär nɛɛni diaal. Mɛn in cäŋ i̱ dan mi tëë mi ca guic mi ci tuɔɔk ci dee wä ben ni society thiɛni. I̱ jɛn bi ŋa̱t wä cɔl ɛ kɛn diɛn ɛ tɔ̱ dee kɛ rɔ̱diɛn go̱r mi ci kɛn guic ci tëë mi go̱r ɔ no̱o̱ŋ wec riɛk dee kɛ rɔ̱diɛn cɔl kɛn diɛn ɛ tɔ̱ thuk ciɛni diaal. Dee kɛ ruac kɛ na instead ɛ wä wi̱c jiɛn thok duël kɛɛl i̱ kɛ ɣöö gat ruac wec jiɛn ɛn ɛ yɛ thiaŋ. Nɔmɔ nyoth ɛ level kɛ ɣöö kɔn ci dundan ɛ wä nhiam dundan ɛ wä jɔk. Kɔn i̱ dee bä dɔɔr tini kɛ kɔn guɛl guɛl ti thiäŋ thi̱n, ti Gaguɔŋ thi̱n, ti ji̱ Akobo thi̱n la Gajiok, ti ji̱ Wanthuath thi̱n, ti nɛy diaal mɛni Bɛr tekɛ thi̱n, mɛni Cayni bɔ tekɛ thi̱n. Kɛ go̱r kɛn nɛy ni Gambɛl. La wä ɛn level ɛmɔ ɛn mɛ lac lɔcda jiäk jɛ lon lat kɛ nɛy tëë wal dee a gɔaa ɛn wä kuk te rɔ̱n kuk kɛ la lat nɛy ti ŋuɛni ti tiani ti tekɛ run ti nɛy thi̱n tini. I̱ tëë ɣöö i̱ Gaguɔŋ i̱ thiäŋ. Ala lɔcdä la jiäk ɛlɔ̱ŋ la ɛŋu ci rɔ kulɛ gɛr rɔ. Ala cɛ lɛ ciɛ lɛl ŋuäni gat i̱ tëë kɔn dee ci duɔth. Nɔmɔ ram mɔ ni jɛn a kam di dee na bo̱th ram mi ci ram mɔ. Ɛn guiɛ jɛ duŋ mi dee kɔn kɛ pɛlɛ ti diaal tɔ̱. Dee gua kɔn ideology cin tämɛn ni ti lat kɛ ŋa̱t demonstration mi dan ki mi lat ka capable. Ti gaat thiɛn thi̱n kɛ committee mɛn in tämɛ wut guurɛ thiaŋ. Mɛn in diec damet rɛy duar riw amrar kɛ thiaŋ. Kɔ ŋäc kɛn ci agenda thiɛn. Agenda Gambɛl kɛɛliw kä ci agenda Nuɔri, agenda Gambɛl kɛɛliw. Ya duno mi liŋ kɛ ruany ti tɔ̱ kä ni ti ŋuɛni ti ci guar. Bɛ jɛ. It can be difficult ko di tomorrow di politic ko mi ŋot de ko nɛ lat kɛ ruany ti tɔ̱ ni kɛ time mɛn. Ya cɛ wä bär. Goro bɛ jago bɛ cak. Ci ɛn min dee lar yɛ ɛ jɛn ɣöö kɔn diaal lanɛ kä ɣöö malɛ bɛ ben. Nyɔk dɔ̱ŋ kɛ guam cɛk cɛk kɛ kua̱r da̱ŋ rɛw. Cikɛ wä kaat di cɛ liŋ ci kuäär rɛw dee cɛ ben kä dɔ̱ŋ bɛ rɔ ri̱t ɛ walɛ. Mi cikɛ luny jɔk diɛ jɛ ba duɔl society kä kiɛ duɔl community kä ba lat ɛ wänɛ piny ni kä zone. Kä ɣöö mi ca lar kä agreement. Ya jɛn ɛn go̱o̱rä dee lar yɛ go̱o̱r. Dee lar ɣöö ci lɔcdä cɛ tɛth banɛ nyɔk ji̱ kɛ gua̱a̱r dɔ̱diɛn.